Well, du wanna mit wias in lalal fungi, an bain kus na kaywa, tangan akile na lemnistel lipan matudilas mjinga lemnistel lipan, Tuwa iloswaka. tigin lumalap. And kilo malap kingakan chitali kumyako, all the way coming from Houston, Texas, panganen ma San lemnistel Antonio. lipan San Antonio, Texas. Oh. San Antonio, Texas. Alin nakita diyan jing pang San Antonio, Texas. Kumli darian jing ashwinge Kent, Washington. Kilo. Yan jing mga ashwinge pang sien ma alin na melting pot sim jinge. Alin na pos sanan kainin mwet kikainin matanvel. Na paneng it can be very, very good na ekapenash mama kain fishi na naklara kayo. Tangan pain kum kate mutawaek ki pela. Oy nga nakilin kum tamdahil kinjek lang malap kita kaluma. Kate an pain kum finsa kum inka wisha ulasan kayo. Lensa se singe katakain si Philippine of ak foto do yikatasin LEUM GOD. Ingain kaksakin lagat Moul yun lensa se si makat kapinan man kan labang napan ang pelangan kain me usia met si wias kain kain yaklas ko nga na ses kel amla lasan dahil ay ko ni kestat kan ni lasha fakat dawak dawak si deloning na Wanasum broccoli Nathaniel Logi ucak lom damdai kendi ke pesingen wiga changa and wolacna
wanna shoot jam? And wolacna, wanna zoom? Give me a cheers and look. Rostan, dua. KahsInKol met wiowos yaklawns kungen. The Mr. Lip ang vloggen kom na ke screen no. Ikom yang istaklok. Oana. Kwa tuwana si waskewa ngalila asi was mau chaki belsinge. Kate sideken skoluka onge skobataren. Kolen share ye. Eh? Mga asum na share. Okay. Asum na share ne live. Asum na share. Ay. Well, lange 5-5. Tuwana si damlel. Loke tagaluman. Amul friend. Lange. Ilang man apyasman. Ali ikin champ lange ne. Dikin champ ngandi lange. Okay. Same gadindila esak na champ Washington nga lowap kade should be Cisco ngayon sang me gesellen lasha bain ko iskulo kita kalusan once ko different inge na mayoral namlalasan ma na nga saklukan Islam wasi nge kata my bad sakluk still liban ke Oana. akollah wasi nge pianga ba almo na nge usia unsu ko ngap lalbi mo unsu ko nge malal damda asli damda kenye kren ba unsu ko nge Bagan we on
Kemadan wolacna. There you go. Eric Kumsadoan. sifac ke matluwiashma yaklaon sekolah tamdal kenye keren nge ultimate mga long la on sekolah tamlipan pa mga long la met on sekolah ta ultimate mga tala composure senge la tamdal kenye pas mosta pa ke apakumdan fakta pa pelsima kumdaga na ke mastal tamdal authority. That's when I confirmed that. Now, we having said that, ngan fakulo kita kalal namlad freng ape. And deliye pe kasha na yok mal velan chesh pe ke pelbas. Som na wisha ulala anaklen kom. Pede kita kan esodan. Şey ne şey associate ke nickname singa ya. Damdal Rose. Rose. Damdal Rose to on shum. Ay bedamdal kimye. Cherson Luke. Along cham sing ngalan na ketari Lionel Kiru. Kaglamalap digin cham ke kumasan na broccoli Nathaniel lopeki tagan. Tanda kindi patako likiyac kamen simit king on Paing ko was faklo malap na si was Wulelah pedamdal root. Kulo ke aslo was misinge in wikata ngan esta masinge. Lemnistili pan le kaksakin plus kati ke len misinge ke melutisi mo asnge Wulelah ke Moul ma Patpat aske chondo lu fosin ke singal mekos na metiget fast meta kate shakla da kai lasha na fa si onsuko na katsang ke na si balance lemnistili pan den kain kaksakat ke da kai lash ke me melututsi mo as misingen in kolkat. Inge nakate mutawaek akollah investment bange ke me sekulacna ke
Ay, glomala pelange organisum namista lipanin kain siak na tagay ni lasha. Doko nga si unso ko na kumfa sekwe akollah na ke tawa klasha. Pelange organisum ke sege proy. Well, metigat proya and we went na kayo walash Kosrae kaksakin ke Moul ke pelcel GPS na siske oge tusinge kain komashwan en kuam kimi kom asgau signal chie met lash Kosrae fin en kuam Paing kumpe met lash Kosrae na kayo Tal shu malala ngali met matagal ke comment fashion na ke pelcing nga shu kaksakin gat usan na met mape matagal we got na sonal ke comment nan launching gat pe ke asluma Kata ko lagadin or apply lash and kum ashwan we been apply na nas kashi got na fon na so got Skat mengos lash na singkat mak flat lash ke pelcing got proy Olim got flat and lash got shui kaksakin kom ke pelcing kom shit pelcing na shishkadin na shum acknowledge kom Katulad fungi kom la kom kat Moul si fan nalas. Kom kat si ma sham rela ma pe wen ka shao e fela din. Kom rela ma inge ke lan met ke kalnom. Mana ke walom mel precise wen en tafung lege. Mana ke wen ka shao fel arshi niom. Kom ka nene mana ke wen ka shao fel in the palm of your hand. Pange kalnom kom infinite kom immortal. Kom kat Moul si fan na. Lale prem Isaac shake up. Kat Moul si fan nalan mat na kayo. Wangin mwet wangin makain taga mitiki ko. Wangin makain taga tukum. Kum alpha omega. Kum tina limited na kaya time and space si mameta aske. Mun kumpara la mana kayo. Kum siya na kat finfela sing. Mun kum kat si ma ito mana kayo. Kum ashin na kayo. Akum kaliki mana kayo. O kat flat na matal lom, longshil lom, wolacna lom, kat fototulan na kaya. Kung ito manaslash, kung ito ininalash na siyong, or kung na initiate, kung na intervene, tari, ikam mutawaek in creation, la kung na forgive and loved us. Or kat pang na siyong kipal-sing acknowledge kung la, even kung wangin, there's no life. Kung pa source, like a Moul. Kung ito ininalash na fon na, kay shish. Pakumusike, the blood of the Lamb, Jesus Christ. Siya may tlangulan fella siya na fon. Lang siya kawulom akketeyac. Kaya matang lalan shepherd siya siya may tlangulan Jesus Christ. Eldaga Emmanuel, katsifena isuslan. Eke, enin matalan ko siya. Fakak posisiyal fakak me lang siya lal. Fakak matang lalal. O katflat na lang siya kawulong kalim. Kaya ako makumusya kaya Old Testament through the Israelites. Taka phone na in the New Testament kaya siya Jesus Christ. Layla manakawa makakakfast kaya ako siya ngayon fakulak. Ragat tang na siya mitala kada inanay kung na kaya ngon mom inikaskat lagay siya kapelching. Ikaskat lagay ngon mom katflat na awiyan ang naklash. Kay siya kaya kolosya sapta tolo for siya lagos. Long siya ma siya yung akalanya na siya.
brings everything in perfect unity. Our God fletten at Pangnasium, Ashinashish Mapayalum Gepelching. She was long, Paing wo long. Diti na shish katinal fashke arulum, you faith. Katin lutuk ke la maong faga, Wulelah lum kumak fashila. God fletten at Digat pe, Genikin Lango. A yoktigin lagayo, Ashinashish Cash Moul lum Gepelching. Shed the God gospel songs, Saktatolu, Foshina Geshingal Mirkosh. Kadin Gallon na pay, like it's been long chikalum, in on a pay, not issues that she, there's been Makluklan fell. Namnas litikat, o yalom, Gatfletten. Kadin de Porong Magana, Kadin put our faith in you through your Son Jesus Christ. Kadin Akostin Nage, Gasmolum. Gatfletten ang mitatari na nalash, Tagadusot Manako 9 pong. Kaksakin ko me, fakulo malap. Kaya placings after placings makumusin na siya siya. Kaya Moul siya. Katkulo kaksakin siya lash. Kawak lash. Financial fitness lash. Physical fitness lash. Mungunash. Anin mata lash. Mana kayo wanga kumasin na siya. Snap manash. Kat matalal fungilong pang na siya. Akketeyac. Silben na litikat. Kadin steward di placings nga. In fact, Kosrae lom fin fel siya. Lowos fella siya. Tisha sila kalim niya. Fella siya siya gat. Tanap na siya gat. Kadin focus. Na kaya mapayilom. Focus na kaya fulok ng lane. Mana kaya wash lash. In mana kaya Kosrae building lom kaya pel siya. Katfletten na gat sibang kaya malalap. Hak matalye gat. When ako makalimir sin Israelites, kung kat matalye siya. So therefore, we must. Oh, katfletten na gat tika na ramanga without you. Katinin na kuminpel na kayo. Naro kada kataga corporately broy kaya may clash na kayo. Amtay katlikshit natas. Napnas kasha kat. Kasha ne papa fosh. Taga dinititlik natas ino kaya lake Genesis ni kaya Revelation. Jesus Christ magay na paing kaya nagpaya mo. Paing kat ne papa. Paing talik fosh natas. Or makin ne papa kadin aletuyak. Or a great commission siya kadin teach everything that you have commanded us to do every day. Katfletten at proike leaders lash ke show lulap na gayo lash Kosrae. Show siya. That peg a local, state, national government lash. Agat proike a church leaders lash. Takoloshi saptatolu fashing an akos lang siya kawulong inawian na naklash. Kadin Wulelah in siya kay siya. That Jesus Christ pa in kalam ke Moul lash kay siya. If in wangan lang siya. Wangan Moul o katfletten. Katkulong malap ke mga na kayo. Tiba malgan na kadin proe. Siya kumitatari mit lash. Mas matakim munaslalos. Talom silos. Napnas akas makinyagad la. With you everything is possible. Kumba master of healer. Kat proe bega siya lash mamtake pangflet. Ka pelinasyo lalos ke pangflet lom. Si bakas makinyagat na kayo. Mit lom Kosrae. Mit lalal fungi. La yurum wangan mi siya. Kailan turn to mo. Eternity past to eternity future. Wangan siya flaya. Wangan John 3:16 na kalim. Kat project na tas wiyes mam tabige service kepelching. And in Lewis house way Moul lom Roy Larson Wulelah in akketeyac. Elos in tala beyond the peace. Kefela siya. But Jesus Christ magayon. El bawo siya miss la siya.
naragat proy ke met las na kayo na manas wigan kaya fe yok sium ke belchinge ke met las na kayo maset nam tasho na ke sikosok pan fela singe ak fusha shin chiers ka din vlog na rum ke belchinge o gat flen een long proy las na manas long proy las vlogging kat na yorum ke belchinge met die pacl bel ka true kaksakin gum ke man na kayo di got gas Moul Taganin tuna ko, remain as Christian, proclaim gospel, good news on Jesus Christ until He returns. Kat proy kaksakin gom kinin Jesus simitlang was. Amen. Amen. Tigin, vlog na room. Kaksin kat ke matwiaskan Mr. Lipan Ulong malila. matlash matagay ke me taga Sacramento me inkain taga Orela for fascist lalos vinen Washington akkay matalal fungi nangalwi kompen akalen matma uchak pe ke belsingan wi gatchang wi matma kat acknowledge akkalan mitaring kendye namdan kendye I Abraham klo ke the Galoman to Wabenchu from Atlanta. Tamil Williel confirm yan ke el receive pro Loman, Mr. Lipan. Na need no introduction damdal kenye bange global lap ke Ashloman be. Kelin. Kelin damdal kelin global lap ke dekan na damdal damay and sikra. Na metiki vashlom na metan na Mr. Lipan nga ke na me vaklang at vapena kunayak tukun katela kasi kaya la me lendan tan kiu mo kumle na vak na siya kadin bueta okay eke an rela pel singen vaklo malabjin kat ke
tule taptapulan dan human assume. Kumbaga dit kare tong tele akollah wo nakimakumaskian. Tudan nakiwala kumle. Shin paps ko wangan kay Marshall. Ata ka nem siyeng ginakila na klapan Yorkshire me Wordland dan kesa ke kunokon makataskya manakiwataskya. It'll make or break ke relationship pangasi mga factors intaliktik nila. Ngafna kia we walk at kan matayin siya wo. Within the last yato yung toli ka taga ni merit Paing nga akketeyac realization siya taga na siklan kan ko na eklang at taga fast na metro ala mga rapay fin wangen collaboration partnership in spirit ke malan gata fintan kia katis tusiske kang ate tusiskel witalik na ata siya parang ang happy birthday fin de pacl taga dinakilin na pange wind beneath the wing dahil si matula si skom in kain kawak na wo sila mintu si skom bala na kayo pero si ngayon ka norela king asak na Moul alente fast ne wangen la wanga tu sam kimawokim klamalap akena akalemi ki pensing kaksakin ke me tagani wo lowos ke oragat we be bless is blessings ke makumaskan luti loman pang mga akalemi kat pacl na ke itilom ke pensing belang o akakadnasyo klamalap Kulo malap tiking ke kum ispela nakilel en ke pelchinga aligia shie pite shie tolun like me korslen talent beke alle falna ke majutu trasnam jenga la porn ken jinge pa yokspe mit na vingum shia shikli man gum ye cash na sumne ke February 2012 2025 ayes ngel tolun jenga pang mach ma yokspe mit shie pite shie fostolun like me kors Lala ka din sangkulo na sin God, papataman lim Lord Jesus Christ. Kesupin, pakutan na plal, election na siya Moul sa siya. Kaya Wulelah Jesus Christ within me siya. Masinge, nagkat leke siya fin sak Moul. Oinge kat awi na ke, belje kada age, kaspen may inche wo, siya kadil karang na sin may lala. El karangin mainge na siya wo sin kasaw, yen may etiakain kalawi kokulukla ka ifla manye ma lowos ke shupin la lalfungi lowos kadil karangin ko ke kalal na ke Wulelah lal siakulain akketeyac ke pel shafla kat arsh ke Wulelah na ko mataka ke kasmol nan kat ke pel singe alikia fosingan ke patila lena lagat me biological birth lasha kat issue siyang na ke siya kustensilal Adam and Eve. In other words, we inherit the sinful nature. Committed ke Genesis sakta tolu. Takana ke machi ke samsam kin mishe nge son sakta tolu. In maslo Nicodemus Jesus Christ na kate kalen na issues le siya na ke mulching. Issues le siya na taka ke mulching. Na enjinga ito kat proy ke Katlen alle actina sheshla. It is about the spiritual birth that what matters. Ashi project tolu ito ka kay Psingan. First na tolu siya inquiry ma Nicodemus sil somnaral Jesus kay ka singan ka fong singan siya ne at luo first akos na kalikos inside lal Jesus na kaya oyen kishin siya lal Nicodemus ngan exchange singan na ka Kata akketeyac fos akos na kalikos na aksafian fos na kisingen mekos el mane onan entitlement si mat Jesus el liege exchange lal dalingen na ke me piensiel siya Nicodemus na ke masim na tari ke Old Testament Isaiah Jeremiah Ezekiel ben alesim na yo me
makalam na ke Moul sa siya na ke masapal mo si Shepe. Na ke may pala mas payak me. In other words, Nicodemus being a teacher, he should have already known. What do these land Pharisee bang? This is a strict me. Using a taya. Los Venezuelos laliki me the common populace Pharisee me usaya me the interest me usaya Sadducees. Los parela composite me Senate 70 members ke council get liknating God. But those people which Nicodemus was a member of it, he should have already known washing off the water comparing to the spiritual purging ke from kinyatari ke me masapan mo si sipatagan ke me with palangan. Now one excuse because that can be from Jesus ganda na make tilalfung. In other words, elo strictly maintain Moses masap tinalila masaya siya ma akketeyac na silos ngan me elos missing the point. Elos ngat tali physical me freedom siya tinalila siya eldaga in Wulelah analysis the spiritual aspect of life, not the physical aspect. Na discernment minor na taga na si komo dito ali yok super. When fostolo na ken mekos e ushe pagatin nila harsh misinterpretation just because water and spirit is being said. Alright, na kanina being discerned na mas from kanya ngay taga na it's nothing to do with materialistic stuff to include water, physical bodies. From kun ngon man God. Pau say shoes lashing. He na kay shoes lashing and pakat nag from kun gamante fara kay bako siya. We loot to the gaya. Kuno kon gamante Tuesday. Hindi nga rush ka Wednesday. Nakadata ka liya na Wulelah ke Moul. Patpat siya pa from niya. That's some context like gospel love song. But from kun me gospel nga kadala gospel singing at the gun actually like Genesis 3:15. That's the proto eukaryon me mutawaek yan gospel singing at the Genesis 3:15. May own chain masculine futen me matayin singing we me serpent sukungan ito ko nani kenachijel follow. We are in a spiritual fight. Na mwet na kayo mama set nam ta ke cooperation eh. Pange oyen mwet Christina katakam ta proy elosin ta kana ke oye sima katashking lalal fungising. Pa promising Wulelah Moul mapatpat sima topic kunya. Sipian Jesus Christ na finfela ta kan Moul mwet na kayo. When I think in that akketeyac get John 3:16 like a first one see like a little my good no kan like this one. The got some shit the context ne from can catch and God speak gospel. The got na tigin from can la tigun me Old Testament 400 years of silence you written of the gun na Matthew, Mark, Luke, John to go. I guess la New Testament. Na got liela me yang fukushingan teko katliana ke action mataga metungan teko na genealogy like Jesus Christ akketeyac Luke akketeyac pe na fin katliebel na ke Mac meto Mac Luke elos alle focus na ke me pangan lineage lal na sibe kunokon la ministry la Jesus Christ in me Galilee. When I was in Patarella Pang synoptic gospel, that li masifan na ada
different location than gospel lal song. Song li me taka in akalim na sin fela la pang masaya siya. Arch I am statement it gospel lal song. I am the bread of life. Sapton course. I am the light of the world. Saptal course. I am the door of the sheep. Sapta singel. I am the good shepherd. Sapta singel. For singel. I am the resurrection and life. Sapta singel siya for long maker. I am the way, the truth, and the life. Sapta singel course. For son course. I am the true vine. Sapta singel maker. Gospel silal son ngel the one and the ministry Judea region, while those were up in Galilee region. The focus la len fat na sin fella la bange in kenek bange di me define me like divinity like Jesus Christ bange machima tantasano. Now, sonel simus gospel singa na kaya mit Christian in strengthen their belief, their faith, and at the same time, in fact, to the general world, the gonna get Messiah siya mit Jesus Christ pa fela in no. Now, if you got liye sim la nga na get me when ma kat liye na get son saptalu el ekalla ko fa na get me wine. But the other na nika to me the go saptatolo tukun el ekalla ko fa na get wine ngan ka lieta na arch individual passes tolu mar when I'm serious shit the ka tukun when chingan the ka na Nicodemus me matan Samaria siya na mit call siya when I'm takalik na flash series yaki me individual tolungan. In fact, kalal fungulan ka siya mo ngan. Na if you got some nage me mas nga kalam me siya meron in and kena katli ke saptalu eli kalla kof na ke wine. Fingat ka di nage metigi na saptatolu tana pelchi me chelsom na ke temple. Pelchi me chelsom na ke temple el ukayak mo ita el fa mo elpa Lekanaus la temple jingan Moul yakke super rakelen aktolo. Mutke mo temple jingan took them 46 years. Dahil som laws yak moit ngan ke akfalet madalro ko kaka ko oye ilosorona ke fashion lalos ngan ma tagal ke me Passover feast si maurani mat ngan taga na Jerusalem ke pelchingan. Sampram gunya ke fos long singal tolu na ke long lu o ye si mai lu chak. Uka me money changer ngan me overturn their table uka kosongan niki temple singan. Emta na someone la pa action lang yan tak saman la pa masaya away masaya sinasin may choose ngan malal pa temple singa maureklin temple singa pa akflek God na pangan siya poinil tribe in kalam ke tukun nalala kof nga ke wine intaga me fakat la pa may mas payak me sonil saman oinge ke gospel la in fact la Jesus pa in kenek suko mai usi Moul. Na action ali ke temple ngan uka action pa fakko si mama if indal kanaus la el kan rekelen aktolyo. Pritik petari ma ito ka kalam kel molya kelen aktolyo ngan. So leya ke unika tram kin me sacrificial system si ke Old Testament taka point no phone na la siya tram kin ngan. Nalata ka action ke gospel ngel taka nga pa masaya arch ma de tuyak line na ba taka pena ke Nicodemus nga I think at liye fos long dolun ke long make or e pa eu she literary context ka din mata ke na series she mai taka ke Nicodemus matan Samaria she ke well siya nga na siya mai call ngayon mata ka ke kaksakin ta ko ngan
when I'm serious getting nila faith lang kay si at the individual level, Jesus dengan atresi. Na mel sang atresi ngan sonel smosla. Bang I am statement ikosha throughout this gospel. In fact, na paella la lalfung ke wala tingkat pa usi. Me Moul ma Patpat singe. Agad ko liye ngariti first long tolu na ke long me di me ko singe na sumusi passage magada reading of sabta tolu first na ke singe me ko to ko na ke ip tolu mga fa ke Paing ay kuya na kat fashion me. Taga hindi la pang ma si chijel el ukayak mat ngaliki mo anin alu si pang magayna el fa mo kanaus la tempo singa ngarek kelen tolu a fos long tolu na ke long me ko faka ke leta pasim na nga eto lan Jesus ke oyen mo lan met distinguish ye petari la el pa el ma el kachven da kan man met masimeta pa me akfalek lal na sinkan refer el tum kanaus la losak met ke tempo ngan anin alu si pang differentiate himself from the common people that el marun kad el bakatchiven na kola lin man kanaus la temple singan after 46 years it took them 46 years tan kanaus la tukun len tolile let repeal machingan foreshadow iko prefecture mojak kelenak tolu sila na ngena first long tolu na long maker je ushe na context mga na katindi o yan Nicodemus matan sa Samaria singan kung may call siya yan kasapta ako singan kadali na at the individual level what's their faith level is what Jesus gonna come and address na first long tolin ka long me ko sakal miyang ke Jesus ta Jerusalem ke pelman ka fen alakay na may pas lal fuminel ke elos li men mailer tasok ta Jesus el tiana si fena falelang na sielos mayen el arulan na ito moulan mo ito. That's it. This is defined. Wangin Jews nga ka Pharisee Sadducees nga dati kayo nito mindsiyan mo ito. Bangay siya matistinguish Jesus lapay el pagkatsifen el daga el ito man na kayo el omniscient. First statement first siya greetingin lang tiene na kada na may din fact na siya oyan mo ito. Manilita tar. So katli passage si mamta kes first singal tuloy na ke first long me ko nga attributes al Jesus Christ in fact la el katsifen na pang masaya si mamta. Sana ye ke. Katakan na first long me ko tiene na kada na may din fact na siya oyan mo ito. Mayen el si fan na ito managawa maan inanak lalosa. Abangan masih maleta kaya actually na kaya four sexual Nicodemus nga. Ewan ba ang literary context foundation si mga kuminas kaya fashion na met. Elda ka mo me siya kan nanin akflet lan lock na singkad temple. Kanaw sa temple siya nga rekal na naktuli. Dahil sa mo nga ito nanaklan kasiyamit impel na kayo. You do not need to tell me what's going on with Nicodemus. Ay tatalya ma asin nanaklangan. Na wana nga kalamye niya literary context surrounding this passage kumesum na tukun na masing elsum atresi me siyamatan ke well Samaria. Siyamatan Samaria saptakos. Tukun masing ngayon kapon saptakos na may call siya. Elsum sokol Jesus katlen casual ke maslan siya taliknatan. Lalalfung faith base. Agad na Nicodemus, teacher of the law, who should have already know everything to shock the physical aspects of life. Ele na som nage mas mayok bemeta. One, when if you got some nage Genesis saptatolu, fosingen me got na bangan. Pokalok siya to shock the mitigi bena inina in me. Ina na katpa no kom la makuluklal Adam and Eve nga. Metigi sam, metigi fall singan,
Adam and Eve, elos from na God, king analos. Elos tin ay tala elos kofle fol. Na kena siakos tin nalos ngayon, ita mak wo makulu, yes benela siakos tin kang la fukun siaksig ma katin matante kang ya, tay kang la. Yes ben kikiap wal chetong na sil Eve, Adam el wipan na patakchang na kya. Nara, this passage, Gospel also in this third chapter is very key like biologically or spiritual aspects of life. Watching a yokshibaka in Galan. Rangafat na sila ni kaya happy birthday tractor. Ito may malum bafela. This is exactly what she's saying here. If I commit a mass of plan Moses, if I commit a man, how come you cannot figure this out? La ngayon mo chipay na si Jesus la paano ako diga Genesis ngan katil na shalatar lu siya na ke me sacrificial system siya shan perfect lambs mo pa na ilya in the form of me third person of triune God pasya God the Holy Spirit and the only way God the Holy Spirit and ilya na mo chipang me alalal fung 방은 기나 개고 예싱나 가데 숨시 nta greedy force gashngan nta ke force pange o yesingan ar shiye might kolman might shoot tang pang nicotimus some shamain ulan might pharisee shio fonga elsom na yun sakluk shio fonga elsom na yun chisha sa fak na sel rapai kadito la kum shie might kuti subayak na singkat Wang shie might coin or when ma kumara katil finke welan. Wang shie might coin or when ma kumara kat el finke welan. She said fact, nga fat na pa na shum. Shie might finke shvil shustle el fa kufla na die toch shalan kat. Pangan ipshe meta. Ipshe luangan fo shakus na kya alikos. Kadetaka ritipe. Na fos iana ke singal megos aksha fila tagade kan tuin singa li na pai me o ye sima tagara nikotimas nge e fo taga ke fon tepen na le kala tainga if you part of the Sadducees ka Pharisees and go member ke me council singan Jewish council singan Commander nga kung associate ka liya kung wala Jesus. When kung may call sila may choose nga kung that he was trying to tell them I'm Messiah and kaya may choose nga mamati kung then he was already been rejected. Na main ka kan sum neke pukla la siya liya pa na. La siya sumon na tari. May chinga ito ka nik bena rejected ka champram kun mangin ke saptalam ngal yo lam ngal tolu mo ke wit meta na ngien laga manik le masaya jvena daga reality la ngien fakak la el pangai malak patemple ani nalu silak pangai I'm referring God in chinga makan kanaus ta sipa tulong na kala nak tolu ngai ta na nakpan met na gayo nakal men nigatin nos kumta ka I know you already na bange o yesi mas series ya kita ka el actress la Nicodemus la so actress mutanchi Samaria ngan ke sapta ko la actress ya pe mat kol ji ma akalamia ke India la pia base faith lan mat ngana ke o ye malitia ke lo story ke Old Testament la ngen I'm the Messiah bange mas ngapa kenigil Moul met lan met singe Pharisee singe met chi mai ta shasna masap me masap lan Moses. Arshia met kolan met chupang pang Nicodemus. Siya main ulan met Pharisee. Siya fonga el som na yun Jesus. E fat na sil. Rabbi, kat ito la kom siya met luti poing sapayak me sinkat. Wang siya met koin na ramen
Aro, katil finte Wulelah. Fingot tiena ke tagana ke fact aktuo sila Jesus ngan Jesus taga tiena wanalen tiena actress ma Nicodemus fa ngan taga eta taila me Nicodemus silino top sila Jesus ngan eta taila me Nicodemus silino background on affair si masa ngan ta it's not the external aspects so Nicodemus sila taga lie force sila ngan na gelation issues le lesit da flok ne nekela fa lenje nekela fa ka man pang en ditilan met ngen ferry si dit kel taga mo kadeta Nicodemus na kadeta el represent una la lapsing en ferry si ngedel tal modalita shasta ke masapan Moses tal shelos leliki common people mo tal wodi ki machayeng they cannot figure out what Jesus is saying in verse 3 Jesus va a fat na pa na sium sia mo del fintie si fili siusta el kofnan ni to kosalan God na forsakos na galgos taga na kay psiak lungan e usi insight mat God Jesus el chvana ita tarila exchange nga ita and figure it out to the bring it down to the lower shelf ilalan malikalam kana pa ila meshing na I've got forward ya som na ke pel machiches letter and wakia Nicodemus el forlamet la funi som we casual sia socief current in manual chiches usi pe pauni nel megos ke frequency in casho me manual chiches crash but at this very point in Nicodemus' life it's just like a masap man Moses but he cannot figure out the spiritual aspects shima chiches el daga pang mas ma yokshipe meta avan na silen te isustalom ke 1969 na pa ilya isustalom na ke ngon kat pa champram kinya chiches actress yang kum de kain ilya na ke toko shai sing na ke misuste ke ngon kat fosli megos tolu megos ka akos megos ma efale ka li la champram kin ko fengon so we're going to bring some Old Testament scripture in Kalam Kella mashi chiches el fat na shil Nicodemus he should have already know washing shingel daga in a spiritual sense ngon man ka din ilyak na ke na dai fingom deluga masapan mo si kung o se lila Isaiah Ezekiel marsham from kun me washing shing or making kof shing and wash in the Old Testament when kum from kun washing cleansing shing in the Old Testament water shing like a kapas na kengon singeta na el champrom kun masifan it's not the physical form of water pa champrom kun yako taga champrom kun yak ngon lan god by ola usi masache Moul sache singe Jeremiah sapta tonul si voston lakot nage me tonul megos me pa champrom kun pe mangen ta metika that tresi masinga namnas kete di factual Jesus nga si model de kan yan nga toksalan kan ne ke issues la ke me ngon man God truly I say again unless one is born again el te kan yan na ke toksalan God nakatain tuin chenge li mga champram kun ke ipakos ke man dia we kuno kon ke man dia Asia lam ngalia faka kuluk lam met Israel kataka li siepita sapta tolu foshingal ko singa long lu ke me malitu ke tu statana there is no choice but to be born again there is no choice but to be born again kasi siepita lu singal yana galong me ko sisak lu pai kaya na pape na Nicodemus na esmakla kaya na pape na ako min na esmakla na kaya ipsimet nga may Christine kat matake Moul kulacnsap kat sibay susta kaya ngan kat na kat din na kanin fat na sin matsayang la ene na si susla siya
Isus la singan ke ngon man kat makin. Dito ko ke washing of water o to ke baptist le isus le ke ngon man God. Kada siya na akademia. Ngamash mi siya ke karta na vida na. Pangan mi siya meta. Ngamalos mi siya dalitola tal kofle fall. They try to hide from God. Katelli managay when makan muklarun God. When context si matagal ke foslongon me korngan. Elit tatar inchian mwet. Elit na kapatna inchian mwet. Elit tatar la men nikotimas na tagal ke me eko singa siya ko. Kasum le son gospel also el chimus interaction inquiry singa kel nikotimas kadin kalim kella. Wangin na pa ma sasha na run lame singa. Jesus Christ el tagal laman me mweta ita tayo managay mo. Ito ka samsam kin ke kapin malutut singa na masing ito kan kasama me. Manwangin mapay fin fella singa. Na kelta ka na fella singa ipa e usi sha si maka atonement, sacrificial atonement si ma ito ka kang online God. Bel si ma matya for lao liya ka. Isus la singa ito ka na ke ki si ma katin isus la kaya nga pa for lao liya ka lalfung la chija ito ka misa ka makuluklar. Chija nga fat na paye nga sium siya model fintie si Felicius la el conflalie tokshalan God. Scripture biblical base som penanike fall of man taganake in full one Bible nanake gospel al song na issues la siya na nasik kom met lalal fungiyo. Evinte issues la na isom na ke malukalok pa mi siya kluo siya ke Revelation 21 verse 8. Katash ke New Testament Isus la si misha siya nganash misha Isus la siya nanayak evinte kadasom na ke unwa yella. Evinga Isus la kadasom na ke ingan malala. So duktu siya lal fact top siya Jesus na siya Nicodemus nga elde na atresi ko siya man Nicodemus siya tram ko nga. Katitala kom siya may tudi supaya machine card wangin siya may kain na men makumarang elde na atresi factual nga atresi siya tayo na Nicodemus. Ina lang jibe Jesus la. Lakong katang na masaplal Moses ma. How come you're not addressing issues la by spirit siya? Nakatsum na ke force gatin nga nakalam ke force agor. Na Nicodemus siya met mata sifid be oswoyak la fakya. Na Nicodemus siya met mata sifid be oswoyak la fakya. Mea elkan sifil ilya ne siya nina kiela susle pel siya kluo. Pangan katramram kun met fairy si katramram leader silang teacher siya ka masaplan Moses. Oman pangan nanaklan met fairy si pangan nanaklan me the common populace ni pe na ke matluti scribes mangan. Eldal suk siya meda samsam gunya masaya siya ke Old Testament mo tal mo masaya siya nga natakate solos la liki shalal los under Roman Empire. Pangan expectation sila dal. Physically free from under the Roman, but I'll expect mo masaya si mafakya ke Old Testament at the kaya. Tipangan much sijel taga. Kaka taga fingat sum na ke sapta si for single lu na ke single tu lakalam yang. Tasok ta arsh ka to sin Mwe ta esela lal funginel. Kemange elarata elosin coin ekle talik na tingkat. Elos te ekle talik na tingkat ken kenek inisus lan mwet. Ka ke lang silan mwet. Ake akwak lan God. Akwak lan God pa katram from kun. Jesus lakam na sil Nicodemus nga. Ena lan mwet si besus le. Te ke akwak lan me mwet. Akwak lan God. Me akwak lan God singan. Pangan matalin nilyak. Aknas na sila mwet singan. Nangan matal singan ay ilyak fakya. Pakong full na ulit lalfung. Na kumasid ba me?
oral ay susta singa mengon man kat ilya kak molira pangai regeneration singa pangai born again singa na kof masam from kinya kate actress singa nangai kate usi Old Testament me passage singa tana pai usi kating calendar ten na kating force ke kof si me ngon madal si masam from kinya the tikin metigom fatnametan nga fatnametan namnas usi pa politikat ma asbat ke ntai ke lo koren me got possibly course kung kan ola katin ridi katin di Moul sa si ma sam from ganyak ngan Lo koren ni cash. lo koren me got singali course amna ntai ke forsingan Okay, lo koren ni course. Forsingali course Let's go to course. Here we go. pange ma sam from ganyak ke pon ken sing Galem Yesia ma de yok. kapashang na sin Christ Elsia ma sa ma mata wang le ma sa te ko pange nen ma Nicodemus like offline figure out ke born again sing Jesus sing tuku ni Jesus sing an katisi ba kapatna ke masa katisi kapatna ke akwaklan mai o akwaklan kat magari to get sabta si forcing lo singal tolu katisi yang not yang adopted na ke oyeshima katil na akia tari kam tawaken na creation el forgave us long she got pang oyeshing ito oyeshima na ganito kana si kumke in Lielan met Jews ka, met Pharisees ka, met Sadducees nga. Common people get Jewish background at na. Elos forse ke o yeshima ke ngon. Na mon sa si ka kung kan si bagulat me tigin Cash. tayo stolin me kos. That is stolen me course. Okay. Tayo stolin me kos. Coming up. Namnas met large ukay pa na paipalan ikas we got That is stolen me course. tayo stolin me kos. Bang eh. Hello. When Elang got le. Okay. Tikishipin katena ma wo shakataro. El moligot le kishipin pakoten laljifen. El moligot le ke ngon matal siya. Ol got le in eshi shuste sasya. Amol sasya la siya. Pangan i shust la siya. Pangan o wala siya mataga ke ngon matal. Makain. This is where Nicodemus shall take a foshak ke. Na si beriti. Digyan na foshingan nan ke. Okay. Nicodemus shall siyak shell. Siya met mata isip oswayak la faka. Mea elka in civil ilyak na in siya nakiel. Shusta pel siyak lu. Sisa shall tapu. Nga fat na pa na siyum. Siya met el fintia shusta ke kofangon. El kofna na ilyak na in tokshalan God. Wana nga kalami pianga. Even got some like me. Esigel sapta tolong long course. Silbe likiyac na macam met kum sa sumna ke. Got sumna ke. Nampo singalia. Siam lam ngal si Asia tolong lu. Asia ngala kor Asia lam ngal megor. Kateli na ke kof si masam from gunya ke fosni megor. Nga ke son sapta tolu fosni megor nga. Chise lu nga fat na pa na sium siya del finte shusta ke kof. Engon e kof na liek na in toch el kof na ilya na in toch skalan God. Forsigas maar fakke Old Testament ngan. E vingat som na ke passage gas ngan na ke Old Testament belche from kunya ngona el cleansing shit in a physical form to go ke kof. Kof singan el work any nan na ke New Testament si mata go ke ngon si ma chise sila kan na si Nicodemus ngan. It's not two separate things. It's a one thing. Me sometimes when peche you much fun. Popolo to got kalimi ke leta lange. We are universally born again. Issues the last on like ngon si maiyak na ingat. Tore la got the body of Christ. Got pamunun Christ. But believing Jews and Gentiles. Naragat ka di kisin seksi la Nicodemus ngan. If I yok kolo man, she said actress si mas mailin na. Kumino ni justa ka ngon man God.
nga fact first me ko shingen ke duty makatash pe ke misheng tana it's not the water baptism si masham sham kenyang el sham sham ke ngon man God first me ko mga kalam yo should Old Testament passage and if you come near tana concur and work concurrently together ko ngon mashi fan na pa sham sham kenyang na isa in the Old Testament God lasang ngon lal na sin may Lord makingan in fact mapailal nangon tukun may nga kulacnsap man kat nangon to in the new covenant kung for lao la Jesus ta ngon man kat ngon singan sili ko wi ka tram kin mangi ke me mante ngon singan ilijak elin twelin may singan el mata silia ki kom when kom put your faith in Jesus Christ ke makulukom na el intercede na level la yotlan God kat Jesus ta ngon man kat being regenerated being born again kat not young kat adopted na get tokosizing when kat election was she got like and justify got inina got legal standing with God mama ke ngon singan ilya na got akmoli got regenerated got ngan got converted kat tilla shilbe we malan fel naro in this very short fostolu akos limegor usina sikum kadin kalam gela specifically what Son and small la teacher fat na sila Nicodemus nga pa issues that yung on man God. What is in el signify in the Old Testament na ke o yeshima el tram kin masifan na ngon man God kadin issues na ke. It is not water baptism. It is not mashaya tram kin issues that yung on man God pa yok siya mit na ke me top sila Jesus na sila Nicodemus nga. Evin kom ke ilya na geto Kosrae singe bang mamme na kunro. Komme na unchi be shusla. Ishusla singan taga keme ke ngon man kat makai. Teoret malan mai. Teoya lan mai. Wana sapta si fo singal tolu ngari di piang sak. Ama singa taga strictly ke ngon man kat. Na pa si taga ke me Titus tigina likiyangan. Elang kat le Tia ke shipin katen na ma wo siya katara. El molikat le ke shipin pakoten lal chifen. El molikat le ke ngon matal siya. Ol kat le ineshi shusta sa siya. Moul sa siya na siya. Nakatliye na ke ma teacher siya lan ferishing. Chisel el intervene me kishen siya klangan in final na ke masima elene na. Nicodemus si sakaluk. Masaplan mo siya. Pangamamay na nara. Kumena onji pe shusle. Na teni ke din mesmo kay na taka na sin fell na phone na met na kay wa mataka ishusle biologically physically na ke fell singe wana te vidin akkalmi ke tamon kenal anin siya nekel ta tarla me el matkulukche when pangan nature je lashnga na ro ina na pa ka din fast na ke ishusle singe na stigin fast na ke fosyak lunge siya pida siya fostolu. Okay. One standby. Ushepe na o ya she parallel na ke foslu maka tiginel ushetaria lu Mo ko si Peter Gash. siya pida siya tolu. Okay. Here we go. Ngabang foslu mga likiyac ke potila ntankiya ke. Layla ka din sangkulo na singkat Patpat man lem Lord Jesus Christ ke ben pakunan lulap lal election na siya Moul sa siya kel akmolya like Jesus Christ likimisha. Mashinge nakatla ke siya finchak Moul. Katelia sham sila APS literary context mga katusiya mo. Ani nalu sila lal anin proy alu na singkat pa temple. Elang kanausta temple jingan nga me siber masyay kelinak tolo. Nangay tatay no naklan met na kayo wain makan mutla Europe. If ingum ta ka nag-reaching and napangan me elamisha la si bamulya in me inakfonila crucifixion date per resurrection ching when I see I am statement like me I am the resurrection and the life in kalim gala el pa met chima met choose ka met ngan tasano
Esam gospel sing el takan prove si back na sin mit Christian na el pa mit siya na el ke appeal na sin the rest of the world el pa kanikin Moul pa ising. Na Nicodemus kumtaka kisensya kya kongan ta pang ma si may men na Nicodemus. Kuminaon si bay shusta. Na kamtaka issues langan pangan may sikya ka. Kumali na pa Moul sa siya singan la. Moul sa siya singan tekan taka kya malan mwet at taka kya malan kat makay na pataka kya issues lang ngon siya. Nicodemus may comfort siya. Mo kumtikan si bay sumni kay siyan nekyuman mo pangan issues la siya kya ngon lan God. Baptism. Spiritual baptism si pa samprap kanya. Nakatuin siya nga mekof siya nga. Mekof siya masamprap kanya kaya first ni meko. Chisel to po, nga fat na pa yung assume. Siya mo del fintiya issues ta kaya kof ang ngon. Mekof siya nga. Pakat actress siya kaya me first siya nga usut na assume. Epiyang niya. In born of water and spirit, Jesus is referring to literal water siya pangan mo. Elsom oret makin Ezekiel, elsom oret makin Ezekiel tol ngolon kor, first nung lakot na galong lit kor. Elsom mo siya me wikiyac sapta singalya, first singalit kor na gaya, siyam lamngal siya first singal. Ay siya tol ngoluo, first singal megor. Ay siya ang ngalako, first tolu na gal megor. Ay siya lamngal megor, first siya na gatolu. Jeremiah lu singal tolu, soil lu, long lakot nung ulya, akalamiyak na paela. In the Old Testament, gawang tram kin kof, el tram kin cleansing, mirrori masimang ngon lan ka dito in the New Testament, New Covenant, or allow. Ngon lan ka, makin na bakan wash away our sin. Ngon lan God. The ngon lan God, for him to enter that person, regenerate that person in born again, machingan si born again, you got to put your faith in Jesus. Pangamasing. Put your faith in Jesus alone. Kalme umenon silbe shusla wana chijel fat na sil Nicodemus ngan nakada silbe na flok la somdi salvation work lan God nge. Somta na ele tatari la pia met mai sila la wen natal no. Pa predestination singa. Doctrines of predestination. Nakat silbe somna ke doctrines of calling singa na Pamtage past and somne Kosrae 1852. Someone need to preach the gospel. May time long kaslan God. Takan na kaya mapay. So part of what's KahsInKol online, we metalal fungi we are kesyan rin na kayo what yak or kuno kon kat or alunita we or sermon lalo sa. That's part of the Great Commission. But in fact, may time takan na kaya mawashing. Nakilala ko na kaya mawashing when Nicodemus ka very curious siya na maya ko alakalam na kumatakaroon ka at naman alak ko malitilong nga at siya silita tayo lang ako siya silita na lang intervene me Nicodemus fakin na pa Nicodemus tiyala ko naman na full na uliak lalad fungi ngon ka dinilyak na yung komusyod Moul siya nga you got to be born again pangama siya nga Teoret malan mwet. Ngon, the third person in triune God. God Papa, God Mwen, God ngon madal. God ngon madal singa pa ushe issues that singa. So therefore, pwede kong read long gospel lan lame Jesus Christ. Good news. Kung sang lalal fungilom na Jesus Christ, pwede sila kong for lauliak lalal fungingan ngon lan God ilyak na yung machingan ak is silpe born again. Nganal machi mamishe ke kardan ida na shilpa Moul na nganlan got indwell in that person. Silia ki when I have this saptay ka champram kunya. Silia ki akollah ki bangan me spiritual akal in compare na ke Kosrae si ke Old Testament na sintuk natin God Abraham mga na ke New Covenant machi for laulia akal chingan pa me circumcision of the heart. Ngon kat ilyak na inchian machingan. Machingan si bay shoes like ngon kat. Na ngayon na ngon kat on artin machingan. Na Nicodemus, kaya ngon kat on kuman, kumtila part of the Jewish, kumtila part of the Pharisee, kumtila part of the Sadducees, kumtila part of those. Kumtaka kumat Christian siya.
when I justify you. Now should come in a legal standing na get tokosai. Truly, I say, unless one is born again, he cannot enter the kingdom of God. So, bang an order of Masimail ke fatness il Nicodemus nga Isusle kang online God. Take off singan pasam, kof singan mirror ripen na masi fun bang online God. Cleansing siya, water singan el usye peche sina ke cleansing siya. Cleansing siya pa same thing as Holy Spirit el cleaning us. So we can become like Jesus in every aspects of our life. Te maasapan, Nicodemus. Taga ngon man ka tinilyakin ko, but you need to put your faith. Kumina ko ni Isuste. Isuste na singan pa me, for lao le kwalal fungi ngon man ka ilyak na in matchingan. Matchingan, Isuste ka ngon man ka. Na matchingan me, elingan na justified. El te justified magayon na, el adopted na getoko siya ma. Jesus, truly, I say, unless one is born again, he cannot enter the kingdom of God. Etresia ki ben na ke talks like Jesus ngan. Kung isus na, kung enter the kingdom of God. When kung justified. El actually sila. Kung ingin a legal standing law man na sin God, it's legal. El kung siya actually siya klagom. Kung justified, kung converted, na kung matapted, na kitoko siya isingan. Na kaya ngon kan ilyak na kung regenerated, kung siya akmolya yak. Masingan pa yok siya pa, men ars na pa o yes makatli matinakalim ke ipsingan, so masingan ngon God, the third person of triune God, kadinalik kalim na pa kaya Paul akalim ke Rome saptal course. Molin nga na pa Moul. Molin ni kwa misha. Pata ko ke masingela ta ka molin ni kwa ta ka sham kun represent ni Jewish masa plan Moses ta ka na mo massage singe pa. Kata sa mos la masa pla lain sien met. Pangon man ka ilyak nan ka. Ngon man ka singe pa third person God ngon matal pa asing matlal fungi rekadina no phone lagat sum aksha fila kata force ngan tikin kum kan siya son saptalyo fos long liya lagat fast na met sisaklu siya son saptalyo fos long liya inakyo kipena masigatash kengen nge siya son sapta luo fos long liya luo liya well coming up. Here we be. Oshito la cry she la rulena she was. La falco ojinata la katena mecha arama she was eltalik na jingal. Pangan machiga tram kin na ke me adoption chenge kum full la aulia klala kum not kana ke akokshima chi che fat na shi Nicodemus nge kum diga ni ya na ke tokran kan ne kan mi shushil. Na mashilan kad nge pange ko shita la cry she la rulena she was na falco ojinata la katena mecha arama she was eltalik na jingal. Nakada sumpe soup I baklu si ma tram kin ke me ke mantea akalamila evin pa e kum talik nin gadena kun Moul kun lang si kuno kon si maka tram ngina eta kan ke ipsiak lungan proof ya la pa e kum talik na din ga tapangan lang si na nashish atigin kum sum na ke evin ko sapta ko fosit ko spena ke puksingen Right. Okay. Met kawo xiao kla lela ka din lang chi shin chi mayen lang xia machine card me ka tena met xia lang xia dalik na din card ai eta card na ke ka ti shu xiang born again nge pang e machine got not chang na shin card got part of the Tokoshalan God. Na ke ngon nan ka tanin God, I shuste ke ngon nan God, long sing e fa kung e taka, katin Moul kin ben.
Na taka ke malutut maka tram pin petari ke mantia Sunday school maka taka front notia. Evin kat maka talik na din kada wan lang sin God. Maka kia pa kat chifan. Katena may chalang che talik na din kada ay little God. Na evin kat proclaim ke in walash maka tita God a wan lang sin God. Maka talakte yok ke me proof si maka yipsak yo si maka tram pin ke me mantia. Na digin gat fast na mit na ge force on course usi pe ka force nge kamedi ka chum na metan me force gas ma sam kin ke force ni me ko sha teacher do pu nga fa na pa na shu she me del pin ke shusta ke ko fa ngon el ko fa na ilya na in tok changan ka mo che shusta ke ko malani ko a mo che shusta ke ngon malan ngon na pangayan si mga kumenan aleli e ipsinga ke ka tram kun eta la ko shima tram kun ye ke force ni me ko wing on jingan el tram kun ma shi fan meshingan washing lan makuluka cleansing of the me makuluk lasha to ko ke ngon man gat magain wang ma sha ya ngon man gat pa ro ma shingan na ka tram kun issues te ke ko e malani ko pang nature shi lashne ko na fon na met kuluk men na ka ma issues na ke fa la shinga ka issues na ke fallen nature pa makuluk shinga na modi ni ko ya pataka akollah na ke nature shi lashne ka dinere makuluk la Adam and Eve sounds like unfair the mo din unfair fingatli gospel si machije the afrashila fin shakshine in Moul meta e papa nange Adam si medal daga usi makuluk na fela Adam si aktual daga nela makuluk fan fela so there's a fair game kadin kalam gela mashima yokshu bengi na ke life singe kadinte issues nam take issues na ke ikwa agadin daga me sifit pa issues ke ngon man god maching pa yokshu pe met niko di ma jel daga moli ni kwa daga sam kun masa sam kun no yangan ma polel daga akollah jesus fena el akollah mo el daga fulfill man ga wa masap si mayoki me da pagdin lang si gatin me lang si matalan large moli ngon si bangan katikan moli lang si fin wangan ngon god men takon ngon palang si engan misla mong fujash kalang or ma waru pasil fen lemfe malan ngon pa fa kungan ngatikan moli ni ko panga expect mga fakulan ngani taga mo kuminon si bay shusla yang online kat na fako lan ngan fakalam ke moluman so in other words transition si ma akollah na si nikotimas ngan pa siya met enen si bay shusla that's it that's the bottom line siya met enen si bay shusla na katlong masingan katit o ye makatash shishkesh environment large kat matain lom shira kat kan kalam kala shia so nai shusle na ke ngon chinge na pange makunesho kat ena na kalin wa na Jesus Christ na chil Nicodemus tram inak kayen ushe mo ita na ke mas mapayeshin Moul na shafla she pange art of the gospel chinge kadin taga in ishusle for laulia ki shuste ke ngon man ka nagat som di na ke fosi korfalengan inak shefi ipshaklungen fos agos na ke alkos nikom liti mayen nikom lud mayen nga fakla kowos na ke wain na sivili shustla nikom lud mayen nga fak la kowos na ke wain na sivili shustla kowos na ke wa wana akal mi pianga Nicodemus daga 100% na fon na me satuit me Pharisees me scribes ngan me Jews ngan daga siak kat ita la kum marun kat men litilo man alak ko na pal daga sibak kalamene nimet kum da lut ke la nga fak la ko sin na ke wain na civil issues la enga daga na yen elang she kumlong kushe akum tie to yenel taga we me ko yenel som na we
e weapon na inge los nukewa siya issues la kengon. In other words, nga taga nam kuku yawt na yame, kung di kan aleta la taga yame, weapon ang ngon kung di kan li. Na paro, alle kalem ngon kung di kan li, kung kan li fakulan ngon. Pang o siya mga distinguish na machingan mo din ngon. Men fakun ngon yung aske, or mga Moulan machingan. Tapang no siya man nikotima siya fosek kaya. Issues la in morning ngon singan patina, alle akketeyac ke una fon singan mit ferry singan. Nara chisha eldaga ma eldaga in Wulelah nga nalos makuluk lalos ngan el sambram ke inner being lan mitche. A mit ferry singan the rest of the choose dan mo sikosok lalos liki me empire lan Rome patal sano. Dahil ke sikosok liki kokolan Rome. A chisha eldaga mo makuluk lowos sa bayan na nanak manas na ke. Inkanigin Moul suka panga. Ekatin pel na asom minchef injection inela. Elpa me atonement, sacrificial atonement si may taga me aknes na propitiation si mga tram kun. Elpa taga aul katla som me minchef injection en esta makluk na kayo. Past, present, and future. Nara, isusta siya nga yoksube, molin nga na pa Moul. Katsum na kay ipsafla siya nga. Nikotum na siya, mea, koin o ingen, chisel zabu, kum siya may luti falat in Israel. Ya pa'y kum tiya ita ma siya nga. Pang en siya makadeta ka na kaya, o yan ang kayo makatashkel na kaya molin Christian na siya nga. Kung may call siya, ako mo flan see the truth behind me maliti masim natari ke Old Testament na wanang akalamya katin fat na siya chairman siya pel nga smos na masapaing wiowos they should already know Scott me Pharisee maliti nga leaders nga should have already know tasokta men nadal siya na taga rala masap talugo masaplan Moses we've na me oral masap ma reputation mit matalalos nga na dal somniki masima ay siya al-tram kun ker sapta lamal tolu ma may chinga neta kayo dal tena liya suffering servant si may taka kayo ne mi siya Moul yakinela makuduk dal liya na glorified servant siya may taka somna esolos laliki shalalos under Roman Empire nara mindset lalawasan siya liki na mindset siya machijel taga mo pang ma fela ini na elo siya na in me for laulia issues ta kang online god makuluk lalawasan in iyakle elo sin ilyak na ketok siya lang god ni ka doon mo siya tapuk fosingel chijel tapuk kung siya may tuti fala din Israel ya pa kung tieta masing First na med ke fosingel siya ma fat na pa na shum kat kaskas ke makat ito e fakak makat liyo neoinge wangen siya was lalal fungi makat fako shilpa na tako na ke mind frame man kulik na din me Israel ma na ka mo mas akalim yakin do Old Testament na tako fon la masaya pa sham el pa machi matantasano o dal tasano pa na masaya siya. When dal din ali suffering servant masaya siya. May chifan na siyempre kinyak suffering masaya, glorified masaya siya. Siyempre ka wikimeta kama siya. Dal din ali suffering siya. Nara ito ka na si kumi siya kating kanan gela. Me eving katin na loing na kaya akokwan kan nga dem is na pa masima church masasano. In the Old Testament, fakam masaya siya daga. New Testament, may choose nga. Masaya siya daga. Dahil tangit nga sa ano pa na masaya siya siya. Mental din na expect mo, may siya pa na daga suffer. Nakimakuluklan.
你个对嘛是在哪里？啊，没关系，没地是咱没费心的，那como gente, vai pela fama, o teu que se bate da sano, o teu que lan met lan funge se bate da sano. Na ifin in si este acho que maisingen, kada forse que na wena, met choose ne met lan kat pang, met ta masa, but I could lan figure out my spiritual aspects ma. Jesus is from Kenya. Jesus ta kengon. Kami nga si pe uchak fakaning siya neke ka kenga matang. May cool si pang. Pa pala fa mo siya ta sunga sa tago singa to siya. E utak yak matulal fu mi siya ka Moul. Kapay in siya rash ke masingan. Manne mo siya nge. Kata may choose nga siya nam tasano masaya lang ta ka. Masaya ta ka mi siya Moul yak somtar. Tasya nam tasano masaya siya. Pange o ye si mai ta kana si kuna ke lutut ke pa pala ta na men pa pala fa ma utak yak singa ko ma ko na ke utak yak singa pa isu sta se sam from kenya ko ma ko na ke utak yak singa e na ko ni su sta ko na ke utak yak singa ko din na pa ka nin kalan ke la ko ina ko ni su sta ka ni na ko la na calendar lan ka ta fa ma utak yak si ba ta sano ko pa pa ta sano Manifin kum nta sano masaya kum weapon na din kan ngana kan nta sano masaya sine msing o masaya siya came and gone Bible of man ta level yo chinkat pa Paing na le foloko Jesus is coming back to judge the quick and the dead letakan na nan ko Flok singa pa na kadinako na nake. Flok singa pa na insier si dark swing na. Te akwaklan me, te fashion, te masaya. Flok lan lema pa na kadin. Na ina na si susta si na ke flok singa. Kadena na met na ke wana nikotimas ini sustle. Akademia ke fosngele ko stila lalfungi ke nga fa na siwos ke malan fel. Na kuwase lalal fungi fakya nga fin kas kem ma na in kasao pange ta kana ke it's not faith is not what we see it's not faith is not by sight te makatliya pa katlal fungi makatliya pa kay nakalal fungi Nara ina ka nala kyalam na pala ma na shafta siya baka tram kun nga isusta siya molingon pa Moul ke Moul siya nga neke na Jesus lata ka kat sonol pelsi mga tutya ka ilyak na ka sokak sumna rola rapture yak lagad instantly kada glorified body siya may uta ka wala na Jesus Moul yak kala naktolo in his glorified bodies pang makadanta sano Kaya ka Trump kin mo got born again, get EPS siya, got justified, got adopted, got me converted, got arch Kosrae na makatanta sano pa as we wait for his return, got proclaim gospel, got allow it malanganin got in akswasi got matalya got in penlo got in wana Jesus Christ. Na tukun malu pa sikya ko. Got Pang la kat mutulla ke pang fletchlan kat ne o got glorified. Manu nga pat ntasano. Either or kat pang la kat sumutulla ke kalyak lasha kat Moul sano glorified body singa. Misha ka Moul kat utakya. Misha ka Moul kat utakya matalal funyo in our glorified bodies. Labangan maganda sa ano niya na ke Moul siya. Na if nga di akwaklan kat na siya choose mwet nga taltola na ni misya nam tasano masaya siya nga inta ko. Ma ke tutut kikiya ma ke doctrines may takna na silos mo. Teka in kata teka human flesh so misya ke makudu. Ako siya ni misya mo. Pangan matnanak dil, still ali a suffering servant siya. Now, of course, as may choose for later, likiyac in the common populace na ke,
specifically met Pharisees ngan usi mapang Pharisees ngan los alle shash like a master but al kufnan figure out na pella ma nalos paina in shustla na ta kana si komu shen ga din kalim kela all the future fans even kat the kalim ke ngon nan gat ilya nan gat kadin kalim ke ma akok lan gat mai fata gonge but that's alle tiba na akula na ke ma akalim ya mai chi ke in the near future na ra gadin o kale ke Kastan kat kitin akula in pel na ke wana ke floxing so na shi met na so nen ka shao shain wen na tin met sha wa tu in ka shao me shi ben na ga akademia so ne la lekin akademia la Jesus pa ka chi ven el ta ga Emmanuel el ta ga interfin el ta ga la man met shi na kel ta ga la man met shi kan me le tratario o ya na ke wa ma akwa klan kan me ka chi ven Pata ka na ke context, literary context nga fact na ke first noon me korta. Te na mo da in fact na shel cheese. Mind shen mo da manila tatay la men nicotimo shen nan ka. Ele tatay la men mo tan chimalesune Samaria ke sapta ko shinge. Ele tatay man ke wo pang cat marriage fact mo omniscient. Ele to man ke wo. Na in mo ke na pa why do we shitbe follow. El pata ka fact me Kache, Katapa. El pata ka laman mwet che fakat ministry la. Me pange kache el taga wana kache fena ruchakia kiel. Ruchakia kiel. Wana ke moshi el ta support serpent prong suko finchaks suko inan mwet shisha. Ino yeshe benna. Wana tin mwet elefa me shupifakpe. Fingot som die mashingen etaga eke me reference kan te ka wekyak longol chi fosli me koshna ke ye na bange wekyak longol chi fos me wekyak shakli wekyak longol chi fos me koshna ke akademia Catholic na rin kat ngan yen mai shi ke tangal ngal ye los ke wet pai shine met na ke wama nget na ke me shaksuko ma moshi jel ra ngane elo she ke la ligi me pai shin chingan na pa na na shi kom shin when na din gat la ta ga in ren shup shup met na ke wama nget na shin na ke shak shin zugungan e Moul Nicodemus esam pangan o ye shingan pangan ni shushla shingan na wana nga kalmi pe nga tukun mana ke wa ke en wo ki Jesus ya Nicodemus jel somwi me mochima rela manol Jesus ngal asma fregel eluche pong ikan me koske making me procheki ka academy emphasis lal from on yok la full la met la fun dise compare na ke maching akum from pining na pangan fin truck singen Jesus el fin truck el ta ka interfin na jel me Nicodemus te alle masapan koni shusla ke ngan man ga pang mas ma yok shupe me na ga tsum mak shafi ga fosin me go rakal miang me Tailos na kaya wa siya lalalfungi inelos Tailos na kaya wa siya lalalfungi inel elos fa kain ilya na ke siya Moul siya wangan shaflaiye na bangan Wulelah na ko si matako ke si fensila kumusing Wulelah ke Moul ma Patpat bangan ma si ma yok shupe met nga kuminas ke isusta singa kadi isusta kadin patatyang na ke ka fungyang na ke Moul ma Patpat singa na kadalle kalem na pa ke order of salvation singa order of salvation singa ko na katilita tari mana kayo elita destination on every single person of this world. Ele the one ma bukteral one of machiga trampam can get mes saptalu first moon me wasngan. Ele the nanakman when na kayo. Ele to la shay shilala Jesus Christ. God papa ele la shay shilala when natal. Shay sumna inga shaw mo ma pat shay sumna de ke lala influencing ele to tari mana kayo.
ta makuna kom wa te pain nan kai ngana makuna kom ke Moul singa pakatin tu ya karo kulacnsap singa when a Jesus sifan ngai rana sin Nicodemus ka tram kin matan Samarian siya pa ka tram kin ke sapta ko fanen ma kunel Jesus lan ta akswosye mweta na ke Moul singa usye mweta na ken kenikin Moul singa maganda pa kenikin Moul singa na lutut fakya masikya ke first century me ke mitferis nge elos ke fast la mweta na ke misye na fakya na si komuseng siyak sum na ke luti ma kom long ne museng sham oye ko fashion go ritmalan government go oye shayeng te kan te complete na ke gospel lal son go rest of the kaslan god ke bible na ka din foundation la kuma pa kaslan god magain alax ta yi galan tari kanikin Moul ka te tari ta nasin ka ta may ta la talinikin sakpa na la belgium che for laulia ka trump ka ngon lan kat pa trump kan the third person of triune god ngon singan kumne saka trump kan ya ka saka trump kan ma singa pa yok supe meta for laulia put your faith in Jesus Christ alone. At that same time, in that very moment, ngon man kat ilyak ak mulyak nga nasi mamisya, ngunum misya, nganan man nakawa finfella siya nga misya. Para Jesus it's a must that one must be born again. Masing na kadin piri to the very nasaman kadin kalam ke masing. Ars kat si fan na namatolu papa wen angon. God ngon matag baka tram kun get means of salvation ching. Pan Nicodemus, matlan met ke masaplan mo siya, kuflan figure this out. That's a very problem right there. Met ko liti masaplan Moses, el kuflan ni la spiritual aspects of life pa siya tram kun na. Red flag siya na si kumpang. Wala nga niya mga tram ka na ngon madal. Ngon madal siya, personality, may laman God, God. Our personality lang, may God ngon siya. Nga nalipan mi siya, for lao, lakalal, fung itila Jesus Christ, ilta mi siya makuluklan. At that very moment, ngon lan God, ngon madal likiyac, ak mulyak nga na si mami siya, lipan nga. Nangyay na lipan kapash. El regenerated, el born again. El siya pa isustig ang online God. Nangyay na me, el justified. Actually, he have legal standing with God. When market Jesus Christ, el atone, el isla makulukwal, lipan. El te isla magayin makulukwal lipan na, el atapin niya lipan na kaya toko siya lang katsima. Truly, I say again, unless one is born again, he cannot enter the kingdom of God. El justify niya, el natala. El converted, el tilaw kay malanfel. Sige nun kumasingan. Regenerated, justified, converted, adopted. In the very moment ngon man kat ilyak na inkom. Makos ngan sikyak. We need to understand these doctrines. Kadi na napay kaning et kang lipan, el tuyak fanin metas mostly el ke me etawi. You got to know what's going on in that very moment. That very moment you are being born again in Christ Jesus. Na sanctification, atonement processing and mutawaek. Sikyakin ko, mataw ko, ulyak ko, aknas na sin, aksuwasiyak ko in this life. Na Bible of magadinte me akulukyangon or malangon matal. In other words, ina ka dinakustin. Nakikata ka akustin, nakikastan ka, nangonman ka, el tuyang that na sisista
Moul liban tak som natin tila matakem Moul mata siya pangen life source of life si mga trampram kin kaya ipsimet ke mantea source of life Moul sa siya pa ngan kat Moul sa siya pagkatash kaya naro ina pa mga trampram kin morning nga na pa Moul morning ka mi siya masing pa yun na uskat ka din som liyan na Wulelah na siya siya batakang. Kat for lawlek lalal fung ingon man kadilyan God. Na ingin agad we are being made right. We are being sanctified. We are being set aside. We are being aknas na siya cleansed para God Holy Spirit. Na meshikyakan panagadakkal mi pel na kewa kaya kat arskemangan na ngon man God arsing God shish lang God mekalan ke Moul Fakun ngon man God. Fakun ngon ikalan. About Fakushime about the likiyac. She will continue to likiyac throughout this week. Long shit. Kung fat mo kung God one long kong, you better start looking. She beli la Paing ngon man God pa umisyus la yan. Kung may na akwaklan mwet. May na akwaklan mwet tigay. Actually she got. Ngon man kat makay na bagay na actually si makuluklan fail. Pani ko di masyal daga. Trampram kun represent in masa mammo. Issues le. Sivin pa issues le ka ngon man kat. Na kaya kung for yang aulia issues le ka ngon man kat. Pataga na kaya topic sila kung Wulelah kaya Moul Patpat. May fay is Moul Patpat. Masingin pa taga. Ali akketeyac kiki na kaya pacl siya. Tigin na tagal na kaya fosingalon ko kaya mongol siya litungan. Sapta siya benan. Daya tagal na kaya fosingalon ko sum na kaya mongol siya na kalami na pa lang siya kawit silang kat. Moul Patpat siya pa tagal na kaya. Moul sa siya ngay leaders na kaya wala na lang kat. Na may Moul sa siya ngay ngon lang kat yung kat kaya siya matalad fung niya. Na kaya kat mata kaya Moul lad fung niya siya nga na matikan sum forefront. Lima might nga look na shit na but that's not long shit. Kung tikain what na mamay ta look na shum. Kung tina kon mwek man pa siya ta free ke example na wowosing. Wan makuluk la sum na fin chak na misha la makuluk singen sum na sin fella no fon. Kat na kay wa misha kat na fon na nin si bay shusla. That's just the bottom line. Na fin kung me Daarvoor doe ik Belgium om bangen. Today is the day of salvation. We sing voor lauw zoek lem Jesus Christ. Kekaslan. Come okala kekaslan God. Tekom tuku kekaslan God. Tekom akollah na kemoy mapatpat. When bangen match yung tasan na flokman lem. Finas match is kung tasan o siya ye. Kung inino na kung esmak lengin. Match nga kuminan tasan na pa flokman lem. Fingom from kin masyaya, kung ina na nesmakla. Kung may na pa ko nesmakla ingin, metigi patla pel. Maluay sikyak, elasik me, kung minsya, kung sumutul. Either ifan sikyak, kung may na kung akollah. El pangflat na siya, liban el minsya, kung may na kung akollah liban. Ko, sisya el falok, di pa niliya kala floko, nina na kun akollah. Either or, ifan, kumin na kun isusla. Isusla kaya ngon man God. At kulang malap kaksakin God kaya. Ala kalam na pa lain na arsing Diyos. We need to come, repeat. Samsam kun orat malan ngon in God kay siya. Kat ngon matal sing na yok siya na pa ka din na tal. Elpa, tigin tres kal, Al samram ke malimi meta yetari. In Belgium arsan na sum lutut mdake. Pailang ni pan la kum marke seminary ka mema. Teacher laga pa kat ngan matan. Amma na pa siya pa. El makay na pa kan usya Moul sing el makay na pa kan usya kalam silang kat na si kum. Na akosten lakum na siya le ikesla. Kattaga shukken siyas malan kata elay kesla.
na il pa master il pa professor il pa me matluti sila tikin tres kalinga ngai smak ke gel fat na si ke men ngarek som asum na ke seminary mange telia la kum som ita masap ngan pa ferry si singa fosek ken el fosek ita masapan mo si el fosek la me chi el tram tram ken ka me ngai si pel flop ne ken sin ne kya we need to really know what we're talking about nakat Moul kun put our faith in Jesus kulo malap ke arsan man nga wat taile na kaksakin God kulo malap na wana nga fat na sintan kya na kung issues na 1969 fingom te issues te kangon man God kusum na ken mukalok kulo malap kaksakin God tikin tres kal once again kulo malap ke mutengom ta akyok ke malutun ngan sisak luk kya kumangan break si dalon tanga falen na sisak una kulo malap ngan siwon sa konge ang may papatlok kadin so konge maulan met wias ke show balan dawal vinen devon jack ano siya kadin de ang kaksakin God ke usi mayak laun sa koinge ay pa na met wias ma katip sila on la pemeta na man pain ko bos ma tagange na email kafine na inge lan rada ba yuma en Washington bang na Alaska ba katash kenge na way dam de sularin kulo kita kapelom kiltu singe we pemet wias nge kumagalen met singe lemislipan Dalik siya, sales. Kulo ki, nga mo message nga mana ki nga kalim yung nagilin lal. chisak yung chisak yung asam yung pinanyang niyo Una. Kumagalen. aw el Kan? nga mo dalas ko sa ingin na mukul ta malan ma Germany tan ars ko sa el palien O ba siya nga. Okay. Ay kulo malap. Kulo malap. Matsi mga neighbor lang el mabolan. Tamdal tamay kulo nga should be aglen met puyas matakang tamdal kelin. Tamdal wili.
Damda kenye ye prem. Darut. Sinaters nge Emi Arlene Ismail. Emi Arlene Ismail. Au. Sibe na akketeyac melusin ne matana shafra sin. Yom da nga ne. Mo mainje wo si dalik tuman da kabe lipsela luti wo loma. Kullo. Apena tagaloman. Kullo da mo friend. Dan Frank da galoman. Normal na pjarsloman. Langas na shume shawloman. Mainje wo si glamala. Na damda ros pange. Now. Okay. I be from Aganja Guam, ko Ciências Guam, right? Elas Guam, man gina fele cheta. Okay. Nagato si be Wana ba. tedito. Yeah, did it away. Okay. Kimi o marcia tedito? Ah, la jume tedito penama. Okay. Langas Copperskov. Copperskov. Digin So siya da shidel cheta oriklin. Oriklin si ta siya. Right? Mind Lamala. mana. Yeah. Ata na kesang kesi ta siya nga vash na mit. Staklik. Damdal broccoli. Daniel. All right. Damdal kenye. Glomala kumat ka. Sportak masachimit misengya. Ngan buimat duti wo siya uyak nge. Kat staff lang KahsInKol din kain. Leksyon na wala kasin kaksya class na siwos ke kostaga wikiyac ke limsing ke malututa. Nga mo ko wasdip sila akketeyac na financial na Mr. Lipa na inka Paing takain tawo supon from lochima el taka rela ke mandea. Kostin wikiyac ke mandea el taka ak fashela masimay alukunyak ka naki-sendry school ki-sendry kay tawi si Fesha Christ may kasi naknasnes na siya chon du siya nag-on course siya chon a course siya nag-schedit course na koldan taxigan pa siya chon a course nga siya na pa mante ikayak kataka el daga kashagat ke makulu clash shigat likiyac. Nakatwin mut ko na kaya we me malututsima ilakatayangan ka finne na ke takasilakin walal beki me akatayan na ke Tuesday mangan bakat special katorela front load siya baka iltagak fashela in mo kita ko akketeyac ke Monday, Tuesday, Wednesday nga Tana katkan mutawaek kapsha na ke masima front load ya kiye pana ke akketeyac na ke may Sandry School go na ke tawiya. Nara taka na ke Tuesday abang academic ke kaila ke kinit kel Christ dutikat na ke oyen matang la persecution go trials mataka na siya nge. Naging alip sila akketeyac sila almising nge kisam-sam kin na ke Moul Patpat siya nge manasafla siya po sam-sam ke nge. If there's anything else mapan la me focus la siya kadina in follow refocus na ke message siya may litikat ke mising nge. Ngamot ko na ke la el sam-sam kanal siya Nicodemus Shasta ke masap lan Moses nge eken siya sin mat ay wala nge Mr. Lipa ke mot ka masi kum tikat ke nge na taka na siya smisya nge nga kum fin taka wifa ke kastan kata nakat kufla rala connection siya nga nagasiya Thessalonica ako singal tolu nagasingal alko siya mamsam ke fin ba Nicodemus and Mr. Mark ship lang nage Judaism nage masapa inge na taka nage langkalang na siya flasha ke sonol Jesus ngan na make curiosity sila ngan ta en siya mataka na si kumke apa bel siya nga kum taka ni sham lao
Kinga kum sham kun kinga me akkelim na siyum ki prelak na sin kadin nakma si kesta kastal na si ke nga teshik kun lutu te bangan faksye ta nga urek bangin concept si fin ba mo si som narun kat papa in ka no siyun na siya inta ko na nga me alana urek bangin concept si ngayon infantamize in urek makin na kela ingin nagingat kan ki KahsInKol lela mga taka okuku nenay na sin metlasha in kain makikaslan kat na ngayon si example na ki pensi matlong kaslan kato kapen na ito kato anay kwel kat indeksin na isa kat meeting kaya ki masasi si masikiyak nga ki reality sing la ki mga sa project ki Victoria ki requirements nga men pakanda si dalik metlas ki kofa il dal Orekma airport dahil ki Orekma Bay airport na fin pa dal samsam ki enhance ID singe siya po ID card si Washington nga man gata na qualified na kaya man gata na US citizen na pinkan silang gata bangon enhance na with the passport na nakimasap sa siya singe fakyak mo mailen itkos kat de kain fale alagay na checkpoint nara nga som kusensiyak sin metas nga na fin ba matilas misya kat kain sa payakla ni Kosrae kat kisa payakla ni Kosrae awangan relay dilal what are we gonna do na fin ba am tayo kikarik ma airport awan real ID lal na what are we gonna do fin ba ngayon masap mareka so akketeyac kalim repsilan ruk wiyam ta kaya wike akketeyac mga na sige na siya palaw kalim akketeyac ta ana katin siya nga is ana nalakat ko fla kalim ke enji mataka na sige pa kum sham ke tawi ke pelsi mag ke sanctification ke kat fala sa maslay nesha akat oye peluti pe ke Victoria ke symbolism el akkaliminan sin met lalal fungyala ingin na nga siya yang lalal fungi katalangay urek makun independent klepe otyak the film one spiritual constride arching anin kumnike talik antin me kat ngemit fin len alkos na inan koskos na ilda laklin yak ilda la akala pena ke taklin ka diga tawile kala war bepisim ka oyev ka tu chak na yetan ka te inakkalmi dagat malalal fungisi ma se pena ke nikoti ma se daga ngai ka ngai fil be juste fa ka enenain mente kan sikya kan na constride arching na mutkayak na ke open heart surgery si in kain ikeklam art lasha iteklam amate file kerat circulation antikan fashwo en ala sisi bangan nara ta kana sesh ka din detala kat finte o kyakat lege kaslan gata nakachive pa na usi ma sayan sang me push and follow lasha mo pangay mo na ke Moul ma Patpat singe ngani kan life ale shikle shmonyen siete sonika akos fa single dolu fale na nga nora kumanga na future events exactly asma saya yokshipe kingam to hospital apkaran anakan lang ang Moul kung amise men nga tetala merek na sike I was frantic narang akaras na urine got kumni nga fako inge nakela ka asma si yokshipe ifa ka sikla lutien akollah lasha ale yok ako yen som na Kosrae singe som yakyu Kosrae nge na singe tena sik yokling shaman yen gospelan katam singe mama kat involve kem singe nge elta overseat masih mafak masyuk may tokshalan ka te masih wasuslat pangalapan tafong na si mga fak ke Moul dan kia ka ke
the last 21 years. Kaducha ke 2002 na ke kulacnsap singe. Sista ak 2002. Kaducha ke katengin pela me katarang takat utyak na pianga kum sam kin ke direct malan mwet kumli pelsi makato kya katle ki kastan ka ta na Masha mo in fact mo makatara insang Wulelah salvation lasha ta ke kat finsom na ke puklan rek mo akademia ka ilos ka kan na malalo siya ke shipin na engan lalo sin ka kan la sang proceed kan sang cash me rek malan ka ta in cash mo tiyaye dati kan me pakuluk ta ke kat aske right living ke lalal na sin ka ta Masi ma fakik ke malakay mata fakik na sin me Levites mama nga sang siya tapos nga ujiya kung tigan liyak ke ulang sa siya mayin kung right living nara kung pakam very liyatin pain na nak na ke kung liya mama reka kung liyak chi siya sara wangin na makumseko mayin kung liya mi siya crucified siya makumfaka dead burial siya resurrection. Kung liyak Jesus Christ na paye, nara kung saan kan lang si piyenga. Kung saan kan lang si piyenga, na kung may luang na kita na, wangin na pes ba nga kung tatayalak kasi sis. It's immaterial. It's immaterial. Nga vinefak kung kuluk, elde na rela nga katoy. Nga vinesoksium, and then I put me on a pedestal. Na nga pa recipient nga nan flok kin lang siya. Nga nan ti flok siya. Nga siya no siya masing ke Moul siya nga kung matakimita. Nga somne tala nakanar lom siya somne floko. Ano nga lom na siya nga siyangin putsak. Nga mwekin man kuluk mga sumuro ka. Nga utsak skili masing nga tong Mwen nga Srui, tayo kaya ikesta siya nga wala, siya lang afakya. Elden na tokok. Elden na tokok ka, kumsumne, hangan na tokok. Ngate mo yung pangin mamay tara to, o yesi ma, ilaran si kipayin. Lang kumfakya, masimit. Fam, lang si kumsum, akum na yule, ngarik mo, nom, kain mange. Bel si nga ang lima siya nga pakum ta. Elfana to cock, laga nga siya fulap na flok ni tavern si mata ka with me. I don't know. Kung niya ilmateng, tingin nga fa na pa, tingin tanya ilmateng kung nga fa pa na gamtan kaya kung malap kaya. Bara ki nga fa ebi puwet. Saan fa kung fa ki piyan nga ala, art na pa siya pa na kaya, oye ka wash kaya nga. Nga fa kin na kaya God is using nobody nagatok siya lal. Na kikat medin is image siya na mwet likiyac mo kamo la siya. Nga plus kiti siya kinek na Akollah singkat lang siya nga. Akollah na singkat lang siya nga na paye. Nara nga kasas na rol. Elan man na siya. Kaya makulog na kayo mo. Sige lang kayo siya. You can't believe it. Opinion lang mo ito kaya doesn't define me. It doesn't define me. Nga karas na rin God. Inakalim yun na siya. Naknas ka siya. Aftoto lang na po ay nara. Pasis usi me energy siya lag penganaling ng karas na rol. May kaya chanram kun na ki me Moul ma Patpat siya nga faki kaya nga kisit bakon ye sites to ni kaya ko shikal dolu kinga senior school kinga shike da was shike dal mo si sel mi siya kata mo ke finosco ba manipo el mi siya o katolu tinga fak pe mo el den awit sum ke feli no leanga symbolic na ke lagat finte akos kat met kol kaya te wina ke fel no leanga foka kat papel folokot mal may ke meto singalit kosh. Have you ever wondered that? Eskinan ka?
El verloren mai ke meto sigalit kos, verloren mai leitja. Mosi represent met nukewa mamisia tari kamutulle. Lalal fungie mo kakkeyac. Die ashi mail kan de nakna sishke. Pa me kan me definition lum ke gasko. Paing kom til lal fungie. Kom In constantly simple terms, reject Paing. akollah God through His Son Jesus. Kami reject means of salvation. Kom in de lal fungie ke vom sum no ke galue. Vom to kam tal tabak long mange. Na kom ni pasi sar ngang shesume. Kom ne si pesher gospel singe ko flaga tayaki wo. Mun ka chilaklak. Minit na tolngul da kotlom. Din pa na to kotlom. Elos masyuk na pa ni takalmen kay si Sham nga Taka. Kiltudan nga gada taka pakana eksyot. Mama ka kal nga yak ke pranasin ka din kesa na siya. Na faksilom biya nga ate akshiketa nilu tutlom da kalmen fakla ka pa. Nga constantly praising ka din siya kek naknas dan kasha iya. Ngali na pa pakoten lal na sik. Masi mga panmul la kaya nga tema fuseshe. Ate panang alep pasana. Omli factional Paul, Tigin. Baka. Kaya nga read. Siya ko rin do, for siya do. Namnas kan read in mo, siya na pa factional mo yun ang Kati tala Paulin mo itfukashe. Student sila Kamaliel. Kamaliel ideteya kwepen na Nicodemus mo. Ekalik samat. Evakal samat. Sumnashin mo timaluto sa mathematical daga to kalimit Christine. Kate singa. Pangan. And I, brethren, did not come. And I, brethren, when I come to you, did not come with excellence of speech or of wisdom, declaring to you the testimony of God. For I have determined not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. Pangan mo cheng te shil peloin na ke ma lutut ma lis ken matayak ya. Ko lutut ma kamalian ma takan na ke elementary ke gospel ba sham crucifixion. Jesus crucified by ke ta men pangan mo Moul ta ke Jesus Christ mo ngayon. Now, if you got the Kamaliel, Paul il kar persecuting mo yun, kasi pinapakot niyo kung kadil, akollah. Tingin na kaya ta siya simus na sin inakay mo itlal fung ikoren nga, fact na pa one faction mo yan na. Madalam ti actually kaya ito, na fact na pa la seminar ka memo, if ingon madalwan ka makadash ka, na pa kanmen makadash ka. Source of life of this new life, opo siya kung retaping niya. One man God. Siya pagpuraka kinjek ng siya pagka. Kulo malap tigin. Kulo malap kaya makadin siya lashin. Loing. Akketeyac, inakketeyac siya. May nakadin siya slak-lak kaya masing. Fika faction kaya po face ya. Katara kastan kata nan po face. Katsum na is first. Katsum na is first kaya make us look good nga. In push and full plasha. Kata ukala fika kaya mapayalan ka. Even got buffet na. Kung di ke buffet kung vinte base ma, siya pan makuminin ng kem numon. Pagkas matakata na in coil kung ko flies nga. May kitesi pang Namama ko siya ngayon long. Siya pangan Luwa to mo dito luis ngalon ko siya pangan. Kulang pangan. Mamata kain kai kadak si wasikata. Kadak si wasikata pangan. Nakimul pa mapatpat siya nga. Why win the world and lose our soul? Why win the world lose our soul? Pangan masimayok siya kaya. Having said that, nga usi unso ko nga nakataka kali unso ko nga malan panak faksilak na siume. Me usi golden voice. Golden voice of Seattle ba nga ki natan mga nitapong lebe. Why? Alba sumago siya mauiyo Ikashalan God.
Sing it out. मैं पेशी है. Kaksakin kat ke matwiyash mayak laun sukungan kal bela pange patata kain kaliye na pa ngasot sum nangafa me pray kaliya ta kanilasha kumikain tingin gomkulo mallap na kulo mallap ke arsan man nagay wa ke pelching tingin treskele ta kakin ko story pala shibarangan ani isna pela in shibda kaksakin kat ke gas Moul lan matagan shibda kes makanya kat siya na na napay katin siya masyashin kasha na may chifan na ba kain kasha kat siya mashin kasha pangan nan kat online kakketeyac kate markan na ma kaffu Wulelah fella singa te siya na masyashin kasha pang mas mayokspemit molingan Moul Katalia samsam kin masing alde yoko yeka they continue to solve rest of the week kadin kalam na paella lang si singa taga kya Moul sa si singa online kat pausia kat te kain magat lang siya wine online kadin kat in other words lang siya fake siya pagkatashkang when lang siya taga lang me taga kya online kat ma Moul sa si singa nan taga in kasao me ba baptism singa ba born again singa nan taga literally mean in taga in kasao me nan akwak lan kata in taga in kasao me shal latari ke shustalal Jesus Christ ke Mary pitateyac pangin kapatchingan shola yakle ke aisha ngan matal jingan rala Mary pitateyac nagagati shusle ngon chepe na paharagati shuslang born again regenerated masingay na kadin beat it down kadin alletala katilash fella mayen ngon in God kay siya kat ambassador lang elashin God metalal funia elwi kat impelnadeo at kulo kaksakin God kulo malap ke arslan man na kaywa in woy oy long silan God tigin na daga ak fonyela lutu chingaro o lutu nga lutu leta kam tak ke foshingalan goshingal taga long siya da leta ka sipanar rani no fonna kadina le kang na paige me lutu ching Interest kal kung kulo no malap na matas Kosrae kung kulo malap God bless you and your family a funeral ticket kal klamalap bay
ngan wi ko minaklen met na ke lash ka wiyash ma ta ka wi ka change ana fakla le Mr. Lipana ka dam le lipan ke kashalan gat evin along silal kat fin shakin ba in ka tafela pena mal teaching ke vossing alon kort fallen na tok se ka dalle familiar ke John 3:16 ta ka chul pena ta ka agas magin kat ke fallen na tok ta sisin sia ba kadin sam ke ipruising al fast mon me kors ke malutut ke genria da kan akkay sisin sia ngani kadin ngana kat ten na fak laban Srui kaksaklash na sin kat wiowos Wulelah the katlashin wiowos ke lensingi ke chafla vale na kali ke proy fa kat kain in session lasha na betting som ke proy kloma lap sum kat papa ke mutawaek en tagani lasha katsiak sum ke kasha in wikat no kaya makalan ngan medalom na fesh na kewa egi katagani ke dusia singia katang sifac kloma lap na sum ke kaslom takain si filbena isungyan kat masima yokshpe mita akut las na ke Moul ma Patpat kat pavda mas nanak mana si kesta matanin siyan talik natas mwet wiyash na kewa laas lensi kom na akollah na ke oye singi kashi kat mwet kol mwet lutia inaramakune inkain akfon yela faklan gospel singi tekain tafon na tekain katana panakat ngashe siyungko nakmanas si filbena lutikat okayama kastom na siya ke kalangan medalom ke fashion klasha kat check na pray ke met wiyash mamatay na asyo laki pelsingi nanak manas comfort them met wiyash mamatay nursing home ka hospital ka fine 4 ngal mano nanak manas mayor healing miracles in Rikma ana pe proelal esakaya kung si filbe tafela Moul lal ke yeskan mekosh mainge fin likiyac ke kaslo me fokain kufla likiyac na siya when na tum likiyac ka singa yorosh kadin Rikma kun in pray ke met wiyash en kaile kat pray ke los na kewa lalos mutav ke wheelchair ka oye fakama kat papa da marsing shaw kestam dan in jealous in kan karsna room in siak kumin sit back fon yeloste we bedalik nadas kamet las mars pegelom kelpos ka finne kaprelosi ke spenna matoash ma elosorela ka kat ke wa ke Moul lasha nanak manas talala senin koslash arlena yok masiak las na sum yok na proilasha lipsha nakmanas kat papa kimet kollar fin fel singi ilo sinisam na Moul met palo school tawek White House the United Nation Arab Nation ka nation fakam dan fel fakam kom in control fela singi kumrela melong nilom katlalal fungila ke kolom ake proilan metlalal fungilom maingi kan sikya ke matsiaka ako nenien FSM na Kosrae ka finne in lom siya kulo malap na siyum na kumsak na lang sikat katinge ako lang fast na mit losyen vulwas kinugtugin mo lom esa pa'y katle amen lo malap